Dihamu amang inang na nihalongan di bagasan Tuhan Yesus. Andorang so ta mulai ibadata di bagasan gerejaon. Dohot na dijabu pe. Marhite live streaming YouTube. Asa tapasada marohata. Martang yang naho mahita. Martang yang dimulai. Amin. Horas madihita sasudena. Horas. Atong tapasonang marohata, marende mahita sian buku ende nomor pitu ayat sada satro di ayat tolu. Marhite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia, na tumapa langit dohot tanoon. Amin. Dialo debata doakan na jukat roha, alai di lehon doa sini rohana tu akan na seret maroha. Haleluya. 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 Matang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, dala parasi roha na sumuru, dipanggil doroham, na yang mangolu jala martua dohami sogot, nunga ragam dalan nami dibahen ho, menungguli rohanami, asa hutan dahami hatuaun sogot, dibaeni hupaserep hami nuaing rohanami mangido sian ho, saya lehon matondim nabadiai tuhami, asa porsea hami diholong ni roham dihami, saya hutangi hon hami maswaram, nang mengapoi hami ditiki parasi rohaon nuaing, asa sampang hami tuhangoluan, na pinarade mi dihami, marhite
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahita. Marende mahita sian buku ende nomor 200 ayat 3 dohot 4. Tanging hon hamuma pating ni debata imasian patik palimahon dohot lapatana patik palimahon ikon pasangapon do natorasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tanah nanil lehon ni Jehovah debatam diho dia do lapatani i ondo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang leah rohata mida natorasta dohot mida aka rajata rodi aka natua-tua dang jadi paro onta rimas nasida ikon patun dohita jala ikon holong rohata tunasida sioloan do nasida jala sibusu butondo rohana atong rapangido gogo mahita tutuhata ale Tuhan debata sai pargugu imahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Marende mahita sian buku ende 166 ayat 2 dohot 4. Dame
Tato putima dosata di hadapan debata matangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na dibona gijang. Pargogo na sohatu dosan. Pardengan bahasa doho jala ro disaleleng nileleng na do asi ni roham. Saya marmuati maroham di hajaton nami. Jala saya unang be ingot dosa nami. Ai jot do hami mardosa maradoponho. Jala jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangolosan nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangolosan nami. Unang alang asini roham, saya urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege ma hata baga-baga taringot du hasesan ni dosata. Songonondo panghongolongi ni roha dendebata di portibion. Walado anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hundul mahita. Marende mahita sian buku ende 715 ayat 1 do 2. Hatani debata turbuk epistel mingguta sadarion. Imana tersurat di pesalmen bidu ono pulpitu. Mamuka sian ayat sada satro di ayat walu. Tangian mangido pasu-pasu. Ende namardongan parhinaloan sipil tihon. Ale debata saya simaroham dihami.
jala pasu-pasu hami, sai marsinodang mabohim madongani hita. Sela. Asal lamar binoto tanoon di dalanmu, diboto aka bangso sudena hatuaonmu. Ikon pujion ni aka bangso do hosogot, ale debata, sude aka bangso tutu mamujiho. Marlas ni roha jala marolop-olop sogot aka bangso, alat tigor panghumunmu di aka bangso, jala ditogu ho aka marga di tanoon. Sela. Ikon pujion ni aka bangso hosogot, ale debata, sudedo aka bangso tutu mamujiho. Tanoon mangalehon gogona, sae pasu-pasuon ni debata debatata dohita. Di pasu-pasu debata mahita, jadi habiaran ni sude ujung ni tano omma ibana. Ido sahatna, martua do natomangihon hata ni debata, jala na upepsa. Amin. Marende mahita sian buku ende 483 ayat sada doho tolu. Pasu-pasum dohosonmu, ido-ido hatami, suruh koning korbadia, osur manu hadi. Agogohonmu, sanggup maduro hakon, onan sayoran manete, doi sandok dirito. Jongjong mahita, Bereng masai upaima, nungara dero agi, guru rio mangolu, do tagino gusti, agogohonmu, sanggup maduro hakon, onan sayolan manedek, doi sandok diriko. tahat dindakon ma haporsetai, songonah ni tatnakon ni dongata saporseaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di dibata Jehovah, ido ama pargogo nasodosan, natu memalangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak di dibata Jehovah nasasadai, imanan tinubuan si Maria, naga begabean si Anton di perbadia, andora suhabuan, ido tuhata, natu mau nabernit, di pangumuman isilatus, nama teta pajar do ibana di haupinal silang, natua tu menotoru dung tanom, namulang mangolo di aripatoluon, namana itu surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogon nasodri, di sima ibana pol mamulang sogot tanoon, manguhumi halak na mangolo dohot namate, au porsea di tondi perbadia, jala adong sadahuria nabadia, uria hatopan ala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai namando, mulak mangulu sogot daging ni halak mamate, dohot dia muluan norasut soda. Amin. Hundel muahita. Tabegema tikting duriata. Tanggal 20 Agustus 2020
Minggu tanggal 10 Agustus 2020 nunga dimulai proses belajar mengajar tu par guru malua tahun ajaran 2020-2024. Ima gano hari Sabtu dot hari Minggu tanggal Minggu pukul 10.30 maringanan di Serbaguna B. Terbuka dope pendaftaran sampai akhir bulan Agustus 2020. Boima menghubungi situa sektor nabe manang tu sekretariat ni gereja. Paupaton ruas nataba mamuka Minggu 20 Agustus 2020 tajalau do gabe ruasta nai baru ima keluarga Elias Andrew Hutahayan inang Esterlina Boru Nenggolan. Nasida Pidasian HKBP Pematang Siantar Resort Pematang Siantar. Nuaing nasida maringanan di perumahan Bulog Pos Pengumuman D1 Jakarta Barat Sektor Godung. Sude parhalado dot ruas ni HKBP Kebayoran Baru Pasaton. Selamat datang tu nasida jala makirin asagabe ruas nama ngulu nasida jala pasidohot dia kaulaonnya adong di hurat tahun. Palimahon parhalado pensiun saderion Minggu tanggal 20 Agustus 2020 pukul 8 di Parmingguan Bahasa Batak di Patu Pauriata do acara khusus paberhaton situa mamengoti masa pensiun tu amang situa paingan syahan Mardomu tusi dung sipul jamita pasato doa ucapan syukur tanda kasih tu sude pelayani nasida. Acara ramatama di Patupa dung sidung parmingguan maringanan di Serbaguna A. Panopon pancakonon tu situa HKBP Kebayoran Baru Nai Baru. Hari Minggu tanggal 27 Agustus 2020 jakonon ni huriatama tuli mahalak situa nai baru. Papituhon partangyangan sektor hari Senin tanggal 21 Agustus 2020 pukul 10 WIB di Patu Pauriata do partangan sektor Sauduran maringanan di Bukit Pelangi Sentul. Nani hasuton di keluarga Nyonya Mince Lumbaturuan Boris Tompul. Nani uluhon ni pendeta Liston Butar-Butar. Pawaluhon parhehean NHKBP Kebayoran Baru. Mardomo tu parheon napo 10 HKBP Kebayoran Baru tahun 2020 tolu NHKBP Kebayoran Baru Patu Pahon ngeri-ngeri sedap. Musikal by parheon NHKBP Kebayoran Baru 2020 tolu nah di Patupa di hari Jumat 15 September 2020 tolu. Sadarion Minggu tanggal 20 Agustus 2020 tolu panitia Patupahan penjualan tiket di halaman gereja. Pasiahon panitia Pesta Gotilon 2020 tolu HKBP Kebayoran Baru. Nunga terbentuk panitia Pesta Gotilon tahun 2020 tolu HKBP Kebayoran Baru. Goar-goar ni panitia Bowi Mata Jaha di warta cetak atau warta elektronik. Pasapuluhon Tona Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Nah di hari Rabu 1 hari Jumat tanggal 1 tanggal 10 Agustus 2020 tolu nunga di Patupa Sinode dohot rapot pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Green Forest Hotel Bogor Jalan RE Sumantada di Reja nomor Siapulusia Bogor Selatan. Tonani Sinode Distrik Walu DKI Jakarta Boy Mataja di warta cetak atau warta elektronik. Pasapulu sadahon sosialisasi Alkitab terjemahan baru. Hari Minggu tanggal 27 Agustus 2020 tolu
Duksipul Permingguan Bahasa Indonesia pukul 8 WIB, Dohot Permingguan Bahasa Indonesia pukul 10 tolu WIB, Pendeta Dr. Anwar Chen naeng mensosialisasi sihon Alkitab terjemahan baru 2. Pasal 10 hon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta peduli UMKM dalam rangka HUT HKBP na pas 162 tahun PPD HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patu pahon pameran UMKM dohot kuliner di Patupa di hari Jumat tanggal 6 Oktober 2020 pukul siawib maringanan di Sopo Marpikir HKBP. Keterangan lebih lanjut Boy Matajaha di Madingni Gereja Tak Pasa Pulu Toluhon. Selamat ulang tahun hari hati tubuh dot ulang tahun hari Parbagason. Para halado dot ruas nihuriata pasaton. Selamat ulang tahun hari hati tubuh dot selamat ulang tahun hari Parbagason. Tusude ruas nihuria na tubuh manang marbagas di tanggal 21 tanggal 26 Agustus. Saya tuhatama nama masu-masu molo tungadong ruas nihuriata naso tersurat dope guarna di titing na ulang tahun ini di Papua ma tuganup situan di sektorna manang tu sekretariat. Pasal Pulau Paton akat titing na soji ni jahahon hombar tu titing cetak sadarion dengan mata jaha songenima saat ni titing duriata di bagasan minggu sadarion tayingot bema manangnya koni tujulu ni tuhata mulai ate. Tabegema puji-pujian sian sektor Saroha.
Marende mahita sian buku ende 700 onom ayat sada huhut papungu pelean 3 kantong. Godangi pasu-pasui pilihan Tuhani, Arlobi asi-asimi manite anakku, jalo mapuji aki Yesus si paluai, oya borat surgoi, maridah sana poni. Tondong nang ale-alei, alason rohaki, alaina umuli, oi awanaki, jalo mapuji aki, Yesus si paluai, oya bongatu surgoi, maridah sana poni. Dandung masohot pasani saleleng aluki, omatoto puji yogi sana digo armi, jalo mapuji yogi Yesus si paluai, oya bongatu surgoi, maridah sana poni. Godangi pasu-pasui ilehon Tuhaki, arlobi asi-asimi marite anakmi, jalo mapuji aki Yesus si paluai, oya bongatu surgoi, maridah sana poni. Tondong nang ale-alei, palason rohati, alaina umuli, oi awanaki, jalo mapuji aki Yesus si paluai.
Hatani debata berita nauli di bagasan minggutta sadarion imanata surat di suratnya Apostel Paulus tuhuria Rom biddu 10 sada mamuk kamai sian ayat sada sahatu ayat 2a dohot ayat 20 sia sahatu 22 songonoma didok disi asa hudokma tung dibolokon debatado bangsona daumei ay halak Israel dunangau pinopar ni si Abraham marga Benjamin datung dibolokon debata bangsona naung tinadanahian ay dang dipatay debata akasilehon-lehonna nang pajuon nay ay najulu daksiulu di batahamu si pilibigu gabi dapotan asini roha hamu ang gunwang hinorhon ni naso manguluy na sida ima Israel songonima na sida tang panguluy na sida saunari ang giat siasian nang nasida musengani hinorhon ni asini roha na tuhamui ay naung dipasahat debatado saluhud na turoha naso manguluy asa asian na muse saluhud na ido sahat na hurian na hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus disada tiki disada huria adong ma pesta las ni roha di huriai ala di pesta las di rohai gabi pasada par mingguon HP biasa par minggu ni ulo di patupa 2 madak 7 hali jala adongaka punga parede sampai onom tupi itu punga parede di huriai Roma aka punga parede asa dibayan aka goar di kaplingi ma kursi ni gerijai asa dong inganan yaka parede na meneng berkur di pestai. Nyana dong go di tarata di luar, adong go di bangku isi. Alai ala ikon adong onom tupi tu punga parede di huriai, gabe sude maka bangku da di gerijai. Habis sude hoda kapling asa adong inganan yaka parede. Hapi adong durwason nasihol rohana ikon di gereja ibana marminggu nak peso punga parede ibana ujungnya itu ibana mah ay nasodonggo inganan ni ruas naso punga parede di gereja taonin hurian na hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus nanaing dohonon na di si ima anggo di keber-beru dakpolan yan mula dong akka ulaon unang majo marede hamuin na uludun na sida alayang godek kahurian asing mereka menganggap bahwa paduan suara ini menganggap mereka menjadi kelas utama di gereja itu sedangkan jemaat yang bukan anggota punga parede padahal udah ikut diutamahon dok ke punga parede di huriai asak karuasidin adong maaka persoalan ay so naholak kamu punga parede na mabangu gereja nina dohani nina gabi adong maka hamaulok kamaulok kurian na hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus songoni mananaing berengota di tonga-tonga ni huria romon nasida akaruas ni huria namarharuan sian hajahudion dohon namarharuan sian hasipelebeguon manang non Jahudi akaruas di huria na marharuan sian hajahudion menganggap mereka adalah kelas yang utama, jemaat yang utama karena mereka keturunan daripada Abraham, Ishak, do si Jakob. Hamido peparan diupui. Nung mulai sian opun diopunami. Hamu sobinoto senyato sakyak kau mangasedia hamuninna tuaka ruas di huria nasian sipilibigu. Tentu ruas di huria nasian sipilibigu mereka tidak terima.
Jemolusian si pilibiguhian upung ngami. Hape nuay nga sama ruas di huria romon. Ay narong go pepir beda-bedan. Gabi adong mahamaulo. Latar belakang budaya, adat, kebiasaan. Mereka yang menganggap kelas yang utama dipaksahon na sida ay hami ikonulahonot todo parsunaton, ikonulahonot todo buku ni si Musa, patit ni si Musai, sude aka adat tradisi, sude ikonulahonot todo. Hape ruas di huria naso, jahu di madok, mulai do dak dohot tami di si. Tawag ko sabutullah, hadusan ni halak kita Batak, do talak jahudion, ikon dipaksahon diri na, ay mulok paru maeta naso alak Batak, ikon Batak konot to dekan, kejulo di Batak kejo, asadongan non, hula-hula manang buru, molo manang nadia iba, molo modding iba, baik konong da sima tuan iburu, isi do adon jauh nina. Na persoalan na mulu beruta do tong muli tu suku nasing hape tong iko Batak konot to ni hape beruta nga gabi tu halakani tong muse ate puasa songo ni ala menganggap budaya taiko saling mendukung benopang tu si alani ikon dipaksahok ke Batakan nai tiado gabi sudat manguli dohok muli alani suali bah arum ba barganami inahalahi ngadang Batak kami mulik ko beno muda do marga muda dangulu hami so saup pitaho inna wahama beko kita masongoni ete kuria na hinaholongan itu hatta Jesus Kristus alani didok di bagasa 30 tahun na parjolo dos dohita diadopan ni dia Batak semuanya kita sama di hadapan Tuhan ise petaho namora, napugos, parpangkat, nasodok pangkat na, status sosial na, do na dia, semuanya kita sama. Ay di panopaon ni debata na parjoloy, dangadong di beda-beda honjol may. Artinya Allah yang memperkenalkan diri di mula na di topa debatama langit do tanon, dang di dot di si. Tuaka na prosediau, tuaka na mangihut tunau daw. Dukpe di sada Musa 12, adong mapajuwon na husus iba to si Abraham. Pasay Joey, memang tidak ada kelebihan daripada halai Israel. Alay didok, nahu jauh, nahu piliti. Asa asian na nasida, asa gabi bangso na hinaholongan ni Rohana, gabi bangso na pinilit na nasida mendapatkan kuasa, manang hak, manang status yang istimewa di hadapan di debata. Alainak penasida dipilih debata, gabi bangso pinilit nai. Apakah mereka taat sepenuhnya kepada Tuhan? Tonggo nakok tua doha porsiaon nasida. Sipata porsia nasida tu debata, sipata nasida manobba aka debata si deba. Jojo domur debata tu nasida, ala nasosati ay nasida. Alay tonggo mula-hula rohani debata tu bangsonay. Ala nido taberek satu pada neb baru. Halak Yahudi do. Tong nama pasilakot Tuhan Yesus alay didok dong dia kaulaw ni apostel justru ala nasida takang dak setia tu debata jala bahkan gumodang go nasida naso prosea di debata gabe ukap mahaluhaon tu akabangso nasing jala ido na taida di ayat 30 aina jolo dak siolo debata hamu banak si pelebegu gabe dapota na siniroha hamu ang godwain hinorhon ni naso mangului nasida songoni manasida dak panguloy nasida saunari ang giat siasian
nang nasida musengani hinorhon ni asiniroha na tuhamui. Asa anggiat gabe sia-sian nasida musengani. Keselamatan terbuka bagi suku bangsa yang lain. Jalaidu nataida di sada Petrus 2 ayat sia 110 bangso na pinili dohamu hamalimon na raja hom na ginonggoman na asatung dibaritaho kamu dengan ni harohaon ni ibana na majohamu sian hahulomot tuhatiuron halongangani hamu naso bangso ni debatana julu gabe bangso ni debatado hamu noai hamu naso ni asian na julu gabe ni asian donuai. Ito banda gabi terbuka haluaon tabereng di luar ni naso halat Yahudi. Lapatan na di paula debatamu se mulai siap berita pano-pauni bahwa Allah itu membawa keselamatan yang universal. Tu sadok pertibion do haluaoni. Jala di Yohanes tulis sa pelonomi asa ganup na porsia di ibana. Dapotan hanguluan nasa liling-liling. So do holong ni rohani debatatu pertibion pola do anak na nasa saday di lehon asaw nang mago ganup na porsia di ibana. Artinya keselamatan yang universal dikembalikan bukan lagi hanya orang Yahudi ini tetapi keselamatan kepada bangsa-bangsa supaya mengakibatkan ada kecemburuan bagi orang Israel. Asa gabedohot na sida mulak muse manobba debata. Jala ido nedo ni apostel Paulus di bagasan ayat sadai. Asa hudoma tung dibolok kon debata do bangsona daomay. Ay hala Israel do nangaw. Pinopar ni siya Abraham do. Marga Benjamin do. Datung dibolok kon debata bangsona. Jadi hala Israel nagpesongoni dang dibolokon walaupun terbuka keselamatan bagi suku-suku bangsa yang lain alai dang nagabe dibolokon asa anggia mangiburu nasida gabe roh nasida gabe mulak roh nasida sarupa deui molutik tidak danak kita atar songon na mengkek mau lihat junato rasna mangalesi pangano do dia tuh anak konaon mau limana ujungnya udah sama kau bangin na baik tuh riberen tuh belajar yang lang bangai ujungnya aku juga enang ginom mau musekat hira songoni masakap mi debata mau jual mahal di son gabe ipai bertu son asa gabe dungi sadar mana gabe sudah potan nau mau gabe songoni do matak kangau isi dang dapotan naon non ala gabi itawar hot tu son soni masakap bide bata ase ko sudedo bahwa keselamatan itu adalah keselamatan yang universal. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus ala ni napaduahon nang berngota sa tupuk taon ni ma sidok mauliate do ngoluniak kana prosea sadok sidok mauliate do hita ola nino aing au cugari husuk kita kamang kainang bado tutu ngulu taon ngasidok mauliate do hita si pata gudang gua kasulugan ni ulu do anggo toko bangunan isiatar sidok mauliate ate alai ola rotu si itawarison hapedang jadi si Baitor inama itu ribu raido per tiga nahi naneng maluhori air puhodo hatu bam mau balu je be pida tudu sude nileu tu ho ape sok sau saya hatu bam du haro ibenna ape gua na sidok mauliate ate molutuk pelu jai ni mana dak pola wate jalang ko tiki nang like ku songoni ala mule imana sen cakar taon gabe tu siatar mai mana te mertiga-tiga sipatu may mana tuak kaona-nona ni ay molo pala do ibukay sipatu naon isukun dak saut itu sapato ni mana do tu ahay
Beh sehat tu bambu dah orang nama. Beh sudi jamai ho lo jai be ijuk kiti ho sudi ibu kai ho sudi apa susah. Itu sapat tu dosoni kembali todi nana yang marahai. Habis sebetulnya mau lepas tiga ikut tonggo labok rohana te ikut tonggo ilik angko daw. Tarong gorai bakoni talak bata kate ulu do nang manor situ hor sudi tokoi dele ni sudi buti. Duk sai dele ni muse mulak muse tok tokoi muse ate. Aku sosong di dak puas pakilalan ate. Iko soni do la rohani mana. Masuk si anon isukun isi sukun od nun atau lamu se sana dulina. Ulu sudi jelas sutomoi ni satari dele ni sudi. Hape tong muse mulak muse tu si. Ai sado nak kinumur atu si mai taina. Na tuan ni do berjual lak sini yang godang. Enggak jual lagi boleh na. Nanti. Kuriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus sidok mau lihat. Karena apa? Karena memang semuanya kita ini berharga di mata Tuhan. Siapapun tidak dibeda-bedakan. Apakah dia tuan, apakah dia hamba, apakah dia orang kaya atau orang miskin, siapapun. Jalahudok, jod ima haburjud di Tuhani. Sebetulnya ina haburjud di Tuhani itu kita om. Nah, padapotan na UMRP tonggo pangan. Padapotan na merlubi-lubi pe, igi jangi ratusan juta pe. Tonggo rak mangan do tonggo rak idahan na tiyan lang. Ay tiki di Jawa Tengah kami ipe Kalongan mulolawin atau mengidakan akon na hu Jakarta na leso sekolah tiki kuliah. Salah ngiba manakar lawi ba mangat tuarungi. Ay laku do 3.000 ngamangan iba ngabu suriba. Dia udok batu per 3.000. Kok murah banget, gak rugi bu niku. Janganlah Pak Pendeta diduakan rugi ini mana. Berarti si 3.000 ipe 3.000 dong ngamangan iba ngauk sayur ngaung lopan na. Mulai Jawa muse iba ada petes manis dah. Dak songo di hitahon kulit do air putih pe kotong muse hargani kan. Angko isanga plus langsung godohot tes manis ibe kalahinoni. Hidup banda boy teh yak ka mahasiswa mangalang nasi kucing na aku mate. Nasi kucing na kan. Ay tonggo rak makan do sudi. Iba haburjun itu hani. Dialah hudok. Hola berbeda guarai itu berbeda duargana kan. Ay mololahi ta minum kopi, tonggo minum kopi. Alay ngaranda Starbucks kate. Sedia sagala sisi. HP adong go Starlink kan. Itu. Molo Starbucks. Hola lama bayar malah datang ilio depet na buti, ilio depet tips na disi kan. Hape Roma Starling, saya dia 7.500 do. Ilio ni mana harga 5.000, ipai mai ma do piulak nga 1.500 naik. Tonggo pe pai makan, kembalian mana ina, ipai mai ma do pe. Hape nakin ya Starbucks ilio depet tips na kan. Ayaw pe pengalamanku baru-baru tu ke baru-baru na tersongkut doa. Sasongon narapi teh beron pakai baru-baru naraku. Lawa tu tukak pakas au kapten ni soni lebungi senayanon. Holaku bigi hargana nason. Tok belubuk tartoku. Gitu. Ai 120.000 kan? Habis biasa tukak pakas harga 20.000 do. Ku bereng nama pakas sebelum mawi. Isolot tol depe musai buti. Aja usah dia na usah no baino kunangin naro aku. Bagai bisa hitir-hitir woto. Imana lion imana do tips dah. Nga 120. Hapi au biasa 20.000 tu kapak kasu. Badang aku pola ni lihat tips ni. Ngatong mau liatin ni mana. Bah, ai wana man do sedia man no baino kunangin naro aku. Lapatan na. Isi mahaburjon ni Tuhani, sude do hita dipelihara, sude do hita boy mangan, sude do boy dileot disarihot de bata. Apapun siapapun, bagaimanapun status sosialnya, semuanya kita sama di hadapan Tuhan. Jala di parade de bata, sude narikoti. Alanido molo tamerin di bagas setupuk tahun. Molo pedidok si Elia tiki ay wala nao na matuhan na tading ngay lelay. Raja yaw au pe connect
pamateon na nama. Ay ngaro si Isabel. Inatan ni siya happy ngayon mi bana. Alayahe do debata daw. Isi man do kolak ko. Ang ko pe 7,000 nai. Hupara de jolma na law mamarita ho berita no uli. Molo solo ho ang ko 7,000 nai. Unang irpo kolak ko na. So ngorino lang ho. Lapatan na nagpe holan si Paulus ido ibaneson. Au pe halak Yahudi doaw. Au pe halak Benjamin doaw. Au pe pinopar ni si Abraham doaw. Alay dang nagabi di suadahon debata, dang nagabi di tadi ko debata, di 20 sia ay dang dipatay debata akasi lehon-lehon na nakpajuon na, dang dipatay. Tuhan tidak mengambil, mencabut atau membatalkan panggilannya kepada yang Yahudi itu. Dang dipatay, tidak dibatalkan. Tetapi sekali panggilan Tuhan sampai kepada kita, maka panggilan itu tetap kekal apa adanya. Langsung ini nulak kita, nunga dijauh kita, nunga dipilih kita, nunga tardidi kita. Alani padidioni hola sahali dui. Mau daripada Nairobi, itulah tanda meterai Allah, sunat sebagai tanda meterai Allah. Digulut halak Kristen lain. Padidion na badia, songon, tada, meterai, pajuon, sahat mi debata tu hita. Alanido, dangarong dabui macam-macam madok, daktik kos, padidion na tu hoi tiki, ay daksahi, ay poso-poso do ho tiki, suyat tu si ho manangaha do pitiki. Ujung nga, saya dong mahita, na mabahan, asasah tu ikut diucap pedo, ikut selamboin na. Dakola ni Muse, ay Tuhan Yesus tiki, ididihod di Sungai Jordan, di kondisi duawin na. Ito dia mahore mana ito naik paduso diri na do Tuhan niya te. Jalang nga hiya hudok tu hitai. Adonggo hiya mabuan na Holy Land, wisata Holy Land. Ito banggay mana sebelum buka siya no Pak Pendeta. Nanti aku dibaptis ya, Sungai Jordan ini mana. Soalnya saya udah 3 kali dibaptis ini mana. Hudok, dia do harga rijam niku. Aku masih ada tiki HKBP. Jadi do imana, hudok mati bana. Mbolo tardidi wan non isi hubain, tok pawakku mati pad di taman non, dungi irpipion nama ho. Ala 2 hali ho tardidi niku. Bah, ay basa songon ni amangin na. Ang padok mo se, dulu saya waktu anak-anak di gereja konvensional saya udah dibaptis. Tapi ketika saya menikah, saya harus dibaptis lagi di sana. Ini mana? Dugi ngalawa berdal-dalan itu son. Nga 2 hali ang musi tardidi son. Alani mulubui. Baik paditay mau musi sa tardidi ang musi. Ini mana? Udok yatu si horo lapatan di padidion. Baptisan adalah mati bersama-sama dengan Kristus. Dan dibangkitkan bersama-sama dengan Kristus. Narap tartanong buhita tu bagasan hamamate ni Tuhan Yesus. Jalarap di pahehe do hita makite-hite haheon ni Tuhan Yesus. 3 hali Tuhan Yesus mate do tehe niku. Sahali do ni mana? Anggo sahali do padidio pehola sahali do. Je molodunggo patali ho na tulu hali nai mandi do guarin niku. Tak padidio guarin. Ala gudang buhita menganggap enteng, menganggap remeh, dang bangat tusi. Alay berek songon ni sat tabo, dang doho imani si, bah songon na menarik gun na naik songon ibana. Habe nang dia tusi. Alanido ngulutta songon akka, yanako do burni debata isepe. Tidok disi, sidok mau lihat itu ita. Alam marhite-hite hatak tahun ni alam gabi terbuka tu hita. Jalan marhite-hite na gabi tajalo, ijalo debata hita, gabi doon na sida musero. Jala ido harapan di debata di bagas 1 tahun. Ay naong di pasahan debatado sa luhut na, turohan na sumangului, asa asian na muse sa luhut na. Asa asian na. Supaya semuanya kita mendapatkan belas kasihan. Jalan ngulutai hola na sinirohan ni debatado.
dangalani gogotta, dangalani hamalota, dangalani kemampuata, ay didot di Efesus 2 ayat 8 aso dangadong dada alani pabahenata, dada alani gogotta. Jaham badu kita Efesus 2 8 ay siya nasini rohado uban na maluhamu dala kaporseaon jala dada binahemuna silehon-lehon ni debatado datuk siap parulani aso dangadong na mamuji diri lapatan na asini rohani debatado haluao naung tajalo marhiti-hiti padidiyo ni jembolo tupe boy tapatupak kanauli na denggan ulaon nauli na denggan songop parbuin ni hapor siaot tadi yak kamanginang dangasa dihita bihaluaw ni daw alay tadani na kujalo asini rohani debata na kujalo haluaw na siya debata alani patuduhodok ma marhite ngulukku marhite ulaokku marhite parangekku marhite pakatayokku si ganupari asa gabi kesaksian na mangului tuaka na humaliang jalala sonido nang dibaga sa kita sa derion amanami situa paingan siahan paborhatom mahamu memasuki masa pensiun ala aturan ni huriyat tadui alai angguha situa munai hok do yama dang nagabe dohon munama ay nga pensiun biau jedang doh biau be dohok do alai ulaon hapar haladon pakubasyon di huria di sektori ba memang aturata masohot alai anggwa kaulaw si hubasan nasin boydo madongani akasitua na aktivido pe boydo moro dang boy na sida boydo to kamudo pe dang nagabe dang boy be daw boydo sian hapar haladonido molo secara struktural lah badang be ala yang fungsional lah ay hok do di hamung hasit tuauni saharudi tu silangi kan itu saharudi silangi ala nido anggo kesaksiata pakubasiota dak ya masohot ala nunga di jauh nunga di pasahat tu hita tohonan hasit tuauni jala totong doi ulah honota pajuoni saha rodi haror ni tuhata na padua halihon alanido tuhata ma margoge honama sehat ma mangate jala margoge nang mendampingi ate mulutuk pesipate ko terganggu nang bodum ala manobbo sahit ni amat tasiahan basutuk polet to pangari maso ni nang kawajen kursus da capek aku na inang musete basabar ma holo harabata madok bawa bayano ngana si mui ati alay memang tikina do to anggo namanguduon kuna dupat tadwi jala ikotong golas rohata bakalason makamulate hudinggan basa ni debata rap do akana komuna di sonni ati sudi akana komunon ni lasro hamangida ati aktif di huria di lerohana ati jala kasih dukungan semangat sama Bapak supaya dia boleh sehat dan panjang umur ate jala tuhat tama nama masu-masu hita amin martang yang mahita moliate mali Tuhan di pasaro hanami tuho didinggan ni basam do asin rohan dilioko dihami partikian nauli na dingganon diari na pinarbadiamon dinaro hami marsaur dohoto mamuji pasangapo marhite paredeon nami sejalo makatangiang sejalo makaid de puji-pujian sejalo mali Tuhan hadirion nami na nakpe toktong di bagasan dosa hami alay diampuni hodo hami diasi hodo hami nunga di joho hami jala nunga di sahapok ko haluaw nito hami alani sayurupi ajari jala parohay mahami asabuy toktong lasro hanami sonak pakilalane nami makalason makamulate hudinggan ni basam dingulu nami pasu-pasu mahatam na kubigi hami
Pasu-pasu mali Tuhan, sadok pakubasyo di huriamon. Pasu-pasu sudia karuasmu, akan nabar sahid, baik na dirawat di rumah sakit, manang na dijabu. Asiro hamba li Tuhan, inang edison siahan, songonia li Tuhan, dohot aka amanami inanami, nasopalabuhi huguari hami dison, baik aka penyakit naung menahun, naung bodi baton nasida, manang na dirawat dijabu. Asiro ham, hodo padaoni na sunbulun, apeho tangamu dago kuaso da asinirohai, asa jalonna hamalumon natakasi ako, lumobi hamalumon ni haprosyaonna, asa marsihohot tami mangulaholo mo ni roham. Huwag kami naposom situa paingan siyahan, nanaing pensium manasida sa darion, say pasu-paso abanami, pasu-paso inanami, leho kahipason, lehon gugo ng lasiroha, asa lasroha na sida, sehat na sida, madalani aryar ni nguluna, maday hinauli hinadinggan hinatabo ni ngulu na marpasaoran dohot to, rap dohot akayanakon na sida dison. Alani say pasu-paso abanami on, pasu-paso ng akanakon nami, leho din na sida lasroha, asa lasroha na sida, patupak kanaw din na dinggat tunatoras na. Asima roham, ampuni hami sinakadusa nami, asa talup hami gabi akanakom. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami jalo matang yang nami on. Amen. Tapuji matuhata, maredehita siya nomor 417, laos tapasahat matanda nilas ni rohata, iba di pakubasyon ni amak situa paingan siyahan, 75 tapasahat. Asini roham hupuji, alaho manubusa, ipaiya sorohatu, gabi soranganmu ham, ingananmu rohanami, tonimi manggohihi, pakedohot nolunami, gabe ulami. Say lamot ni marohatu, asaboy kohanua, say mabar mapasu-pasu, nang marhite siyana, inganan rohanami, don mimi manggohihi, pakedot ngolunami, gabe ulami. Hami agogon mitoko paluahon na mardosa ng parjahat na bolong inganan rohanami don mimi manggohihi pakedot ngolunami gabe ulami. Say pabulik rohanami
gabe pangoloy niho asa marsahami lau makatindak konho inganan mo rohanami tondi mi manggohi pakedohot ngolunami gabe ula-ulami. Noaeng saha mahita tuacara paborhaton parhalado mamongoti masa pensiun. Marede hita siya nomor 15 ayat sada. Haligana saring arti soaragi nai nasa gogo bahenok mamuji debatatai abo alas nirohaki inon ipapanai. Sedikit lagi kiri. Oke, ya. Hamu dongan sahuria na pungudi bagas joron nuaing jong do di tonga-tongata amata situa paingan siahan nunga digohi tiki pangulaon nasida di huriata. Ganti pasal inang sebelah kiri aman. Oh iya. Nunga digohi nasida pangulaon nasida di huriata. Nama cohok manasida nuaing sian hapar halado di huriai. Alani tamado pasahatot tahamoleateon nirohatta tutuhatta nama dongani jalan marguguihon huhud napatauhon nasida salilingon mangulahon hapar haladoni akubni unedo pasahatotta mauleate naktu nasida naung makalujahon jalan makarocotton mangulahon ulau di huriata alani paborhatotta manasida nuaing lau pensiun hamu dongan nami amak situa paingan siahan hobar tu aturan doho peraturan ni HKBP nunga digohi hamu pajun nasahat tu hamu marhubas di huriai nama dok mauliate di huriau tutu hatta napatau hok kamu marhubas hobar tu tohonan nasahat tu hamu nunga digohi hamu panguluyomu na marhite pakubasio tohonan situa di pasahat hamudo na pinangido ni hatan itu hata na madok sahat ula tohonan mi natamado hamolete honon ni huriata siala pangulaw muna na salilingod dito hata ang giat parbue ni nahinobasa muna na salilingon di jolo nito hata gabi pilihan na hutsus jala mabuan pasu-pasu tuhagagadda ni naporsea dohot hatutugu ni haporseaon diaka na hinubasa muna. Nuaing tabigima majaha surat keputusan taringot tu situa. Surat keputusan Pendeta HKBP Resort Kebayoran nomor SK garing 06 garing 02.1 garing 8 Romawi garing
2023 tentang pensiun dari pelayan tahbisan. Pendeta HKBP Resort Kebayoran yang berkedudukan di Jalan Hang Lekyu 3 nomor 18 Kebayoran Baru Jakarta Selatan menimbang bahwa Sintua Paingan Siahaan pada tanggal 16 Agustus 2023 telah genap berusia 65 tahun. Mengingat ketentuan dalam AP HKBP 2002 dalam hal ini Peraturan Pasal 27 butir 6.6 tentang pensiun penatua, memutuskan dan menetapkan pertama, Sintua Paingan Siahaan pensiun dari Haparhala Doon Majelis HKBP Kebayoran Baru karena usianya telah 65 tahun pada tanggal 16 Agustus 2023. 2. Jabatan penatua Sintua tetap melekat pada namanya. 3. Pimpinan jemaat, pelayan, dan seluruh anggota jemaat HKBP Kebayoran Baru mengucapkan terima kasih atas tugas pelayanannya selama ini. 4. Surat keputusan ini berlaku terhitung mulai tanggal 20 Agustus 2023. 5. Apabila ternyata terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan diadakan perbaikan seperlunya. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan seperlunya. Salinan surat keputusan disampaikan kepada Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dan Arsip. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 20 Agustus 2023, Pendeta Resort HKBP Resort Kebayoran, Pendeta Liston Butar-Butar STH MA ditandatangani. Ali Sintua Paingan Siahaan mardongan pos di roha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia kupa borhat hami mahamu laho pensiun sian situa di pasu-pasu Tuhan ta Yesus Kristus Raja ni huriaima pakubasiomuna na salilingon jala di ramoti mahamu diakka ari-ari ni ngulumuna jala di parohai mahamu madai hinauli ni tiki pensiun diaka ari-ari sidalana muna dope tutikin aron. Amin. Maeng lau sudut do dison surat penghargaan upasahata misian amak preses Distrik Walu DKI Jakarta. Mau menghadap sana, boleh menghadap jemaat.
Tauduti ma acarata ima mandokata mewakili ruas Amang Nurdin Manurung, mewakili Parhalado Amang Situa Binsar Sitomorang, dan terakhir kepada Amang Sintua Paingan Siaan. Kami persilakan Amang Nurdin Manurung. Huria na hinaholongan itu hatta HKBP Kebayoran Baru terkasih. Salam, selamat hari Minggu buat kita semua. Mewakili ruas dan atas permintaan dari Amang Situa Paingan, izinkan saya mewakili ruas menyampaikan sambutan pada acara kebaktian purna tugas dari Amang Situa Paingan pada saat ini. Menurut yang saya kenal, Amang Siaan ini adalah seorang yang sedikit bicara, banyak kerja. Itu yang saya lihat selama ini dari Amang ini. Tidak ada basa-basi, kalau menyampaikan sesuatu langsung kepada masalah yang mau dibicarakan. Sambutan ini pun Amang Paingan akan saya coba sesuaikan dengan ringkas dan hanya saya sampaikan hal-hal yang penting saja. Puji Tuhan yang senantiasa menyertai kita semua. Hari ini kita semua dalam keadaan sehat dan sukacita memuji Tuhan pada ibadah purna tugas Amang Situa Paingan. Amang Situa Paingan dan Enang Borusilalahi dan seluruh anak-anak yang berbahagia. Apabila kita dapat menyelesaikan sesuatu penugasan sampai dengan baik, itu selalu menghasilkan sukacita dan kebahagiaan. Hari ini Amang telah menyelesaikan tugas sebagai Sintua dengan baik, purna tugas sesuai dengan ketentuan Huria, dalam keadaan sehat, setelah bertugas kurang lebih 16 tahun. Ini adalah sukacita yang sangat besar dan ucapan puji syukur kepada Tuhan Maha Pencipta. Amang ditahbiskan jadi Situa 16 tahun yang lalu. Itu berarti pada saat itu Amang berusia 49 tahun. Usia yang masih jauh dari pensiun kalau di pekerjaan. Di usia 49 tahun, itu pastilah usia menuju puncak karir, atau mungkin saat itu berada di puncak karir Amang di Kementerian Keuangan. Artinya pada saat seperti itu, di tengah-tengah kesibukan yang sangat
padat, Amang juga berkomitmen ingin melayani Tuhan menjadi sintua di Gereja HKBP Kebayoran Baru. Artinya ada kemauan dan kesediaan untuk menjadi pelayan Tuhan. Dan yang saya rasakan sampai sekarang dan saya saksikan, Amang tetap berkomitmen melayani walaupun dengan kondisi kesehatan yang sangat terbatas. Purna tugas atau pensiun itu hanyalah administrasi aturan gereja. Berhenti dari tugas pelayanan formal yang ditugaskan gereja, sementara tugas pelayanan non formal akan melekat pada Amang sepanjang hayat di kandung badan. Per hari ini Sintua aktif di sektor Saroha tinggal 3 orang, sangat kurang dari yang seharusnya. Saya percaya Amang tetap bersemangat seperti semangat yang ditunjukkan Amang selama ini. Doa kami semoga Amang semakin sehat, semakin sukacita, dan berbahagia bersama keluarga menjalani perjalanan hidup ke depan. Selamat menikmati hari-hari yang indah bersama keluarga terkasih, dan terima kasih untuk seluruh pelayanan Amang selama ini. Terima kasih juga buat Inang dan seluruh anak-anak yang selalu mendukung pelayanan Amang selama ini. Semoga Tuhan memberkatinya menjadi sukacita bagi jemaat dan kemuliaan bagi Tuhan. Itulah doa, harapan, dan pesan-pesan yang bisa kami sampaikan pada kesempatan ini. Untuk waktu kesempatan ini, mau lihat tema diamat taribata, mau lihat diamak padita uluan, Amang padita liston putar-putar, Amang dan Inang parhalado namar tugas sadarion, Amang Inang dohot naposo bulung, saluhut sude ruas HKBP Kebayoran Baru. Horas madita saluhut na utima. Horas madihita saluhuna parjulu matadok moleate tutuata perdengkan bahasa ala asi dohot holong di rohana boido pehita madohoti permingguan di Manogoton sekaligus pasahaton paborhaton sada situa siatong atongata ala naong pensiun sian hapar haladoon di situa nami Amang situa paingan siahan mewakili parhalado kami mengucapkan selamat karena pada hari ini telah bisa menuntaskan pelayanannya dalam Hapar Haladoon sampai dengan pensiun di umur 65 tahun. Doakan kami adik-adikmu supaya kami juga bisa mengikuti jejak Amang, bisa selesai sintua dalam keadaan sehat sampai kami juga nanti pensiun. Pada saat ini juga kami mengucapkan terima kasih atas persekutuan kita selama ini melalui komunikasi-komunikasi yang kita jalin di sermon maupun di luar sermon. Bagaimana kita berkomunikasi, Amang bisa menyampaikan pendapat seperti yang disebutkan tadi oleh Amang yang telah terlebih dahulu menyampaikan sambutannya, menyampaikan pendapatnya dengan lugas, enggak berputar-putar, tapi pada saat yang sama Amang juga bisa mendengar pendapat-pendapat orang lain. Sehingga dalam komunikasi kita selama ini yang terjalin itu komunikasi dua arah, kita bisa saling mendengar sehingga kita bisa mendapatkan hal-hal yang baik dalam komunikasi kita. Pada kesempatan ini juga Amang Paingan saya
mengucapkan hormat dan kagum kepada Amang sebagai Sintua KBP Kebayoran Baru, bisa mengajak anak-anaknya, 3 orang anak-anaknya untuk aktif dalam segala kegiatan di gereja ini. Dan walaupun aktif dalam kegiatan, itu bukan berarti mereka ketinggalan dalam hal akademis maupun pekerjaan. Itu bisa kita buktikan, dan ini juga bisa menjadi dorongan buat orang tua dan opung mungkin yang ada di gereja kita ini untuk mendorong anak ataupun cucunya aktif. Kalau masih ada yang sekolah minggu, remaja ataupun naposo bulung, karena aktif di gereja bukan berarti ketinggalan dalam hal-hal lain di luar gereja. Karena lebih baik aktif di gereja, mungkin pulang sedikit agak malam, daripada pulang malam dari kegiatan-kegiatan yang kita tidak tahu. Jadi harapan kami untuk Amang dalam masa pensiun nanti bisa tetap sehat, sehingga kita bisa tetap bersekutu melayani bersama juga dalam kegiatan-kegiatan yang lain. Demikian juga buat anak-anak yang 3 orang. Saya tahu Papa bangga sama kalian dalam segala kegiatan kalian, walaupun sampai sekarang Papa tahu ada kerinduannya untuk Galatia lah, untuk melangkah ke jenjang yang lebih lanjut supaya kita segera berpesta. Mudah-mudahan kalau itu terlaksana, Papa juga bisa lebih sehat, lebih bahagia. Dan untuk Putri dan Gabriel juga, untuk Gabriel ini saya juga salut. Walaupun dia kuliah jauh di ITB Bandung, tapi beberapa kali saya lihat masih sempat melayani pada saat dia ada di Jakarta. Jadi walaupun nanti Papa pensiun, tetaplah kalian aktif dalam kegiatan-kegiatan kalian di gereja. Dan untuk Inang juga, Inang Sintua Paingan Siahaan Boru Cilalahi, dikatakan kesuksesan suami itu katanya tidak lepas dari dukungan doa dan dukungan doa istri, dan keberhasilan anak-anak juga itu tidak lepas dari doa dan bimbingan ibu. Biarlah segala yang telah Inang lakukan selama ini menjadi berkat dan pujian bagi Tuhan. Jala na terakhir pasatok koma, semoga di hari-hari yang akan datang kita tetap bersekutu dan Amang Inang sekeluarga tetap dalam berkat Tuhan. Oliate. Pasahat Cendramata. Horas di kita sahurna. Pada kesempatan yang indah ini, saya ingin menyampaikan terima kasih kepada seluruh ruas KKP Kebayoran Baru yang telah mendukung saya dan mendoakan saya hingga saya dapat menyelesaikan tugas saya sebagai Panghalado, dan khususnya kepada Sarta Saroha yang senantiasa memaklumi saya kondisi dan kekurangan kelemahan saya dalam pelayanan, dan terima kasih atas kerjanya selama ini dengan ruas Saroha. Saya mengucapkan banyak terima kasih, dan saya tadi sangat terharu Inang membawa yang diberikan kepada kami, memberi kekuatan kepada saya. Dan saya menyadari bahwa saya tidak pernah berpartisipasi dalam hal
syukur karena saya menyadari kelemahan saya suami istri yang sangat saudara kami. Demikian juga dengan Dongan Marhalado. Saya ucapkan terima kasih atas persekutuannya selama ini dengan saya pribadi. Juga saya mengucapkan terima kasih atas lagu yang sampaikan kepada kami untuk mengingatkan dan memberi dukungan kepada kami agar kami senantiasa taat dan takut kepada Tuhan. Demikian sambutan dari saya. Terima kasih dan senantiasa kita dalam pernyataan Tuhan Yesus. Horas. Marede Mahita, siya nomor 130, Laos Jongjong Mahita Saluhuna. Koma piliata ali di batama namin na di banua gijang hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasaw di basa na mauliutus upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilian nami tuho say jalo may gabiwap na hutus di julum pasu-pasu may dalaramoti asaw parasyak kami pilianon patimbul ho karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite tondim asalam tanda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana ilehon tonironi pamatatu osado alia manami na di banua gijang say pinurbadia maguwarmo say ro maharajaonmo say saud malomo ni roham di bono tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sa daron hanguluan siap hari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami tugiho tu pangunjunan palua mahami sian pangago ai ho donapuna arajao donabugo rodi asagapon saleleni verengna hamu di bagasat dame jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana marnidaho sai di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhon madamena tutodim amen amen amen
Dihamu kamanami nanami, ruas di Huria, na hadir di gereja doho di Jabu, hamis ya parhubas pasahaton, selamat hari Minggu madihita, Tuhat tamana mamaso masida saluna, Shalom, Horas. Laos mangalap hata kami, aladang biasa tabay masijalangan, ala pensiun na maksitu at tabya. Tong ma tajalang ba na sida tujulo ate? Akay tujulo mahamu. Pasahaton, capan selamat pensiun, julo mahalap.